Nan thei maw? Cucaah pennak ruangah khan annih cu an vanzin kha an himter khawh tinak tu a si. Le hi ah hin Cucu an rel rih lo. A van chawk an sual. Le cu tiang cu atu an van relmi kha si ee. Le ṭhitumnak tu cu sual in kan himnak ding a si. Nan thei maw? Le varzin tu cu ṭhitumnak nih harnak ai ngeihmi chung khan annih cu Bawipa rian ah hin a duh ning i thazaang a chuah duh ning a chuak ti kha aa dang deuhnak kha si. Hi ruangah hin varzin i tlaih ko le ning na ti i nawrtu fak tuk na ngei lo ahcun na tlaih ko. Nawrtu fak tuk na ngei ahcun nei a ti. Ṭhitumnak kha tuah. Cu lo cun sual ah na tlu dih lai a ti ko. Ha. A lam cu a dang ko lo mei. Nan thiam ko lo mei. Cucaah nanmah cio kha i zoh law nan theih ko lai cu. Annih hi varzin i thil a pekmi si, annih hi ṭhitumnak i thil a pekmi si ti cu nan cal ah aa khen ṭung lo le ka thei lai. Nanmah tein nan i zohthiamnak ah Pathian bia nih a chimmi. Nan thei maw? Sihmanhsehlaw a ṭhitum cangmi hna caah cu an cal ah hin vai hna bantuk i a senmi a khen ko lai biatala si thei si ko. Nan thei maw? Atu i varzin bantuk i a ummi pawl ca khan cun aa khen le khen lo ka thei lo. Nan i zoh ding ah le ani kha e varzin hi pa lawng an i tel ko hi a pui tak zia nu hi a chim ve lo. Urang nih nu a thei lomi a ti lengmang ma ca khan pa thei lomi zong a ti tu lo. Zia pa lawng te hi a ti hnga ti le unaupa pakhat nih cun nal ngai in Jesuh hi nu maw pa? Aw Jesuh cu pa pei si. Aw cucaah pa lawng hi an i tel. Khrihfabu a ummi zong hi kan dal ve ngai cu. A thei ngai ko khi kan i lo. Nangmah na ruahnak si ko. Cucu ka chimmi cu unaupa a si ko lo mei ti cenat nawn te khin a ka ti le a si lo. Kawl holh in ka ngia timi hi nu zong ah te pa. Biathlam a ngan hlei li. A piu ka ngia a timi nu zong ah tel pa zong ah tel ka ngia. Kawl nih hi an holh poh ahcun cuti cu an holh lai. Nu zong ah tel pa zong ah tel. Cuti cu a si. A si ahcun ka chim ṭhan lai. A va chim ṭhan. Ah, cuti si ahcun ka lo. Cucu nungak a si cu. Le hi nu hi amah ah hin virgin timi pennak kong a van thei le hi tluk hi a duh ahcun a virgin men ko lai dah kaw ti. Ka zoh le kum khal kum hi ah a virgin ti. Va ngei tho. Le Bawipa thil pek mi a si kha ka chim duhnak a si. Nan thei maw? Cucaah thil pek lomi ah na lungre thei hlah. Atu kha duhthimnak tuah le tuah lo kong kha a chim tikah cucu i thim le i thim lo kong a chim ko tu nan ti hoi lai. Nan thei maw? A cunglei bia a chim lengmang mi kha nan ruah hoi ti lai lo. Le atu Mathai 19 ah khan vancung pennak le virgin i pehtlaihnak a chim. Le a sullam cu vancung pennak ruangah anmah le anmah an i virgin ter ti an ruah. Anmah le anmah kha meima sia in an um. Nan thei maw? Kawl bai. An i virgin ter. Le kha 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 bia Bawipa nih chimmi kha a bia ning te kha vancung pennak le virgin aa pehtlaihnak kha a bia ning te in a lang khawh. Si ko lo mei? Asinain i pehtlaihnak taktak cu kan chim ngam lai lo. Hihi a si ti cu kan chim ngam lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa bia ah khan vancung pennak le virgin ai pehtlaihnak kha a chim. Vancung pennak ruangah an i virgin ter a ti. Cucu Bawipa bia a si. Cucaah i pehtlaihnak cu a um hrimhrim ti cu a bia ah hin theih si. Asinain an i pehtlaihnak taktak hi zawn hi a si ti cu kan chim ngam lai lo. Nan thei maw? Cucaah na ruahnak hi va chim hna. Kan chim ngam lai lo a ti cang. Hi deuh hi si rua va ti hlah nangmah ruahnak. Kan upa nih voikhat cu Pathian bia cia in tinṭan ah khan a chim le hihi changtlang nga le nga pahnih a timi ah hin chang changtu cu kan thei cang le mu yaw san a ti caah hin chang sullam tu cu teitu a hmuhter ti hi kan theih. Sinain nga nih hin zeitindah a sawh ve nak a si ti hi kan theih ti kha chim. Le cu hnu ah a rau hi hi atu i kan ka chim cia. Cu ruangah thei ding ah khan i zuam i cu deuh cu si lai ti kha nan kawl hoi lai. A chim ning te cu kanmah le kan hngahmi Khrihfabu ah khan kan va phan cio lai. Thlakhat hlan ah keimah hin minung pahnih nih chim. Hi hi nga kong a si lo. Ziah Cian ti caan ah pei u hrang nih an kawl lai le an ruahnak hi an chim hoi lai a ti kha. Cucu na ruahnak si ko lo. Zeicah nangmah theih hmasa bik hi na duh lo? Ka ti hna. Ka ti cu. Cu khua dang ah ka va kal le cu thotho cu an ka ti ve. Ka thei lo. Kan upa nih a thei lo. Kei ka thei lo. Amah hmanh nih a thei lo ahcun zeitindah kei cu ka thei? Cucaah nan chimmi hi a si bak ko Pathian bia si zongah cucu a si ka ti ngam lai lo. Kan upa ka in a chuak lo ahcun. Zeicahtiah Olive City cu chuk in an um. Amah i lengmang si ding si. Nan chimmi hi Pathian bia i nan khen bak ko a si bak ko zongah ka chim ngam lai lo. A si kan ti ngam hna lai. Le nan nih a si taktak nan ti maw? A ti le. A si taktak cu kan ti lo nai. Cuti deuh cu si ko lai lo maw kan ti. Chim ti hlah mu. Cu bantuk cu atu hi cawnpiaktu pa nih ai pehtlaihnak zawn taktak cu kan chim ngam lai lo. Cu lio ah atu Khrihfa lawka hin Jakob cu ka dawt i Esau cu ka huat a tinak zawn cu ti an chim. A chim lo. Nan thei maw? Voikhat sermon zong ka tuah cang kha. A chim lomi cu kannih nih hika zawn hi a si lai ti kan chim kho lo. Le an chimmi cu an tuahsernak kha zoh i an chim cang. Si lo mei? Jacob a van tlangval a tuahsernak, Esau a tlangval a tuahsernak, nupi fale zong an nei. Bawipa zul le zul lo zong kha an van i thei cang a le tui ah kha kha zo i hi ruangah hin Jacob hi ka dawt Pathian nih a rak ti kha a si lai. Ziah Rom a ngan pakua ah pei tuahsernak zeihmanh an nei hlan ah ka dawt a ti diam cang a ti cu zeicah an tuahsernak cu nan chim ka ti hna. Si ko lo mei? An tuahsernak i Bawipa nih Jakob cu ka dawt, Esau cu ka huat a ti lo. Cuti ti lo ding ahcun pei an tuahsernak zeihmanh a um rih lo. Nu chungah an um lio ah Jakob cu ka dawt i Esau cu ka huat tiah Pathian nih a ti diam cang e a ti cu a bia a fiang ko. Le vancung pennak a ruangah anmah le anmah til a ditmi virgin a sitermi pawl kong ah hi ruangah hin a si a tinak kha Baibal ah a um ti lo. Vancung pennak le virgin cu an i pehtlaih ti cu Bawipa bia ah hin theih colh a si ko. Vancung pennak ruangah anmah le anmah an i virgin ter a ti ko. Cu a bia ning i cun vancung pennak le virgin hi ai pehtlai bak ti cu kan theih. Hi zawn ah hin aa pehtlaihnak cu a si ti cu a chim ti lo. Cu ruangah a ṭha deuh a tinak leitu cu a rian ah full in an kal kho deuh. Cucu a chim. Na thei maw? Cu tu cu a ṭha deuh a tinak lei kap a si. Cu ruangah nangmah nih naa thawh le Varzin le Pathian pennak le varzin hi ai pehtlaih caah a pennak caah nai varzin ter ahcun nang cu a zei khom a si ah nai varzin ter mi nih hin a ruang cu a si na ti kho lo. Kan chim ngam lo a ti. Cawnpiaktu pa hi kanmah nak i thlarau mi bak cu si. A cu ni cu ka chim ngam lo ti. Cucaah na ruahnak i va hrihhliau hoi hlah. Atu a ti ning te ah hin dong ko. Nan thei maw? A ti ning te ah hin na lunghmin ko seh. Kei zong nanmah zong atu ri hi kan chim cia hna. A dang va hrihhliah ti hlah. Hi bantuk hi Mathai ngan 19 hi a phunphun in hrihhliah. Cu ruangah ai ṭhit-um ding i thil a pekmi hna zong ṭhih kha i vanzin ko an ti ko. Nan thei maw? Cucaah hika zawn ah kan chim khawhmi tu cu a ti. Pathian pennak le varzin hi ai pehtlaih ti cu kan Bawipa bia ah kan hmuh caah varzin hi vancung pennak lut ding ah hin a foi deuh ti cu kan chim khawh. Nan thei maw? A foi deuh ti cu kan chim khawh. A ti. Cu tu cu kan chim ngam, kan chim khawh ti. A foi deuh ti cu kan chim khawh. A foi deuh lai te.